Hello, sopite ho. Tunia hi Lhingcha le aloipa in ipi abol lhon ham, dukan abolna lhon ti ho chu kan vetsah ding ahin. Hichun ahithei le iga chohpeh diu ti jong hi kahin tepna masa nahiuvin. Kimi alu dol touna a kei jong chomkhat khat kaga tou jin, ingailu louvin thil achoh lou jong kamun kahen. Ei jong chun, kol hoa lut sanga ti chu phatmona ahipon. Eimi hoa lut ding ti ho jong kana gel jin thil kajoh masang lhon a pat in, an neh ding ahi jongle eimi ho te um am ti an kana hol jin. Hichu inam ingailutna, ijat ingailutna khat jong ahin. Tun, Pathen lungsetna jalin hardware ho, kol hon tampi hong jongle, eimi hardware hong jong tampi aum tan. Von joh kol tamtah um jongle, eimi von joh jong aumin. Kol hon alu joh jongle, kitun jong Kimin jong ajoh kit tan. Hiti ho tabang hin aumin. Hichun, phatmona ahipon, kingailu hitin, kichohpeh tou te, ti chu ahibouve, ichoh ding thotho chu na. Hichun, Lhingcha le aloipa jong hin, sei dingin cha khat anei lhon tan Oscar nu le pa. Amateni hin, Thingkangphai ka um a pat in, eikhohsah lhon in. Hiche Lajangphai, kahung lhun in jong, thilpeh ijat ham khat toh lhon in, eihung ve ji lhon in. Hichan gei a hi ngailutna neitah a kachunga thilpha abol ji lhon, kei chung go ahipon, sei dingin, Pathen lhacha ho, Pathen thusei a vahle ho, evangelist ho, pastor ho, amani hin akihetpi lhon in, jo khamkham in keiho kipana ding thil hi ahung bol ji lhon in ahile. Keiho, evangelist pastor ho hi amani chunga hi apa a kakipah u ahi. Hijeh chun, Lamka sunga, sopi u le naote ho, ahithei ahile, hardware thil ahin, ahiloule, ipi ham von johna ahin, hiti ho abol lhon, akiseimona lhon ho hi, eiho in jong hetpeh u hitin, gador jiu, gachohpeh jiu hite ti hi, kan temna nahiuvin tun, amani nupa kiseimona hi, ana veu hitin lunglut tah a achaigei neivetpeh dingin jong kahin teme tun, hiche ve taute. Tuibong a, la kisahna kom. Kahung e, kei jong. Aphai. Naosen imu ham? Henge. Aphai. Oscar. Oscar imu. Kei kijo ho vet ta ding. Kei jong kivetsah ta ding. Kap ba de. Kei natohna. Anom e. Kipa me, kipa me. Kei kache che na hi ta hi. Video. Mo che hilou a. Apa chom dinga hung kichoh vo ti kabol a che kahi. Hello, pi. Lai u chuna. Hoi, hoi. Tu. Vangpha in lang. Chi video ve hon jong. Ka hol doh tei go ve ne. Hol lo. Aphai, aphai. Phai sele. Masanga chu Lhingcha Guite in atiu ahin tua hi, Pu Gao kipha kit tari le, Haokip ho ahitan, ajipa hi Haokip ho ahin, Oscar pa touna jong amani hi anai lhonin na, Tuibong sung ahi lhonin, khat hi langkhat kai, khat hi langkhat kai ahin, naicha vang ahi e. Chia ama ajipa touna jong ana ve kit u hitin, ama hi hardware ahin, in sa ding ho ahilouleh, ipi ham, fencing bol ding, latrine neocha, ahijongle hardware kijon ahi jeh in, ama kom jong ana jon dingin kahin tem uvin, a video jong ana veu hite. Laizon Hardware and Electronic Tuibong. Chibai te khai. Hello, hello. Hello. Thank you, thank you. Alhum lou pa chu gih jep hi na. Self a la nan koi dan chu alhum lou pa chu agih jep ngai chu ni. Agih jep e. Agih na na. Pai. As mo chu nei hi na. Na test kal se chu athah na ka dop chet na ta chu. Kibang chet ham. Pai, pai. Khel le le ta yo phala lhum to lhum lou nan he khan lou chu. Ti mo mo na chu na bai. Chi a lhum pa chu na. Min amani nupan ichunga asang asang kiti le thil tamtah tah bol lhon a katin, cha, ken kachoin kadon khom lhonin, Oscar pa toh cha cho ding kakichu lhonin, hiti chun cha kan don khom lhonin kakikhen lhon tai. Alhung keiya nei vetpi jeh in kipa thu kaseiyin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.